Tilimizniñ bütün baylığını içine toplağan bir kitap bar. Onıñ adı Luğat. Ana, o luğat birinci yerde turmaq kerek. Men tilci olaraq luğatnıñ er bir qorantada olmasını isteyim. Ebet, bu aqçağa men hiç bütün şeyimni satıp, salınıp bersem bile yetişmez aqçam. Buña kerek nasıldır çaresini tapmaq. İşte, bizim pek çoq adamlarımız bar, aqçalı adamlarımız bar, paralı, Alla sağlıqlarını bersin, yardım etseler, Ebet, o vaqıtta bu şeyler çıqa bile. Etilmese, yardım olmasa, bu çıqacaq şey degil, çıqacaq şeyge oşamay. Çıqmasa yazıqlar olur. Tilsiz millet yoq. Biz eger millet olıp yaşamağa istesek, Qırımtatarlarımız bizler demege istesek, birinci yapacaq işimiz, birinci yapacaq işimiz, qaytarıp bir daa aytayım, biz tilimizni bilmek kerekmiz. Til de öz-özünden olmay. Bugünki künde tilini bilmegen adam pek çoq. Yanında olsa kerekli kitapları, derslikler, o, ille anda içine baqar.